op ûndersyk út. Sille we dat dwaan? Do dy kant út en ik dizze kant Bêst. út. Ik gean dy kant út. Ja. No Antsje, hast al wat fûn? Ik kin net sa hurd. Kom met de bovenop, hoor. It ferhaal giet oer Louis, in skatrike sakeman dy't krekt syn leave Emma ferlern hat. En mar de twa ha noch hieltyd hiele petearen mei mekoar. En hy hat har belove moatten dat hy wer opnij lokkich wurde sil. Fiif froulju spylje yn dit stik in belangrike rol, wêrûnder de prachtige eskortdame Claire. We kinne straks beukennootjes zoeken. Wolkom yn it hôf fan Epemastate. Yn Jorwert binne, dan komme je by ûnder de parrebeam, sizze se dêr altyd wolkom ûnder de parrebeam. Neffens my is dit in prommebeam. Hat der ien ferstân fan? Is dat in prom? Ja. Prom no? Ja. Ja. No, de organisaasje fan dizze moaie jûn, teminsten ik fyn it in moaie jûn, hat my frege om in fers te lêzen fan Douwe Tamminga. Eachsangearre, sadat it skattet troch de blêden, rekke kerek, we hawwe it wer rêden. Bedankt. Alles mag vanavond. Goejûn allegearre. Jim sjogge hjir in sêne út de komeedzje Dick en Debbie mei Daan en Doris. En dat stik is skreaun troch Haaije van der Heijden en dat is spile yn april 2012, dus dat is al even liden. No, Daan en Doris gean op fakânsje nei Súd-Frankryk. Mar komme se der wol oan? No it wol. Ja, do moatst it sizze, hè. Ik ryd allinnich mar. Ja, stil no even, ik bin oan it lêzen. Ja, we moatte dochs al lang by dy jongen wêze, hè. Ja, rêstich no, ryd no net sa hurd, sa kin ik dy buorden toch net sjen. Ja, buorden, buorden, ik ha al oeren gjin buorden mear sjoen. We binne ferkeard, we binne hielendal ferkeard. Nee hear, dat kin net. Ho! Te let! No moat ik trochride. Ja, do moatst ek earder sizze as der in ôfslach komt. Ik? Ik? Ja, do kinst dy ôfslagen dochs op de kaart wol fine. Ja, ik wit net iens wêr't wy binne. Do hiest it oer Macon en Dijon. Mar leaver net yn 'e sinne. Dan kinst noflik kuierje yn it skaad fan it Epemabosk. Dêr fielst de rêst, de natuer hat har del. He is the ace you never thought he played that much, and now it's more. ever dream it? I have never dreamed, dreamed a night like this. How many times have I been waiting by the door to hear these chimes, to hear that someone debonair has just arrived, and open up to see my world before my eyes. That silhouette creates an image on the night I can't forget. It has the sense of something special I can rest. If I resist temptation, oh, I know for sure that I will lose the bet. I walk away and suddenly it seems I'm not alone. In front of me he stands, I stop before he goes. I have never dreamed, have you ever dreamed a night like this? A night like this. Skitterend, wat in beest. Geweldig, oh, nou, wat een beest. Hoe rint erbij dan? Kunnen we die kennen? Dat is Kobe, dat is de zus van Ilona. Dat is Wietse de Hengst. Wietse de Hengst. Dat is een hele beroemde stamboekhouder van Friesland. Dat zou wel schitterend zijn. Hij wil wel niet beelden. Ja. Echt? Hola! This boy is cracking up. U mag even meeklappen. This boy is broken down. Yeah, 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 yeah. This boy is cracking up. Of meezingen mag ook. This boy has broke down. This boy is cracking up. Woo! This boy is broken down. Yeah, yeah, yeah. This boy is cracking up. This boy has broke down. This boy is cracking up. This boy is broken down. Yeah, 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 yeah. This boy is cracking up. This boy has broke down. Woe. Dankjewel. Heel mooi. Bedankt voor het vasthouden. Ja, nee, ik zal haar er gaan goed dan. Ja, graag. Nou, fijne avond nog.